Má bhí eagras a bhí a chuid íon ghuisciúd a chundaid seo a méle phobal sa chéad seo, agus a háid mórtas cinne agus dúche. Bhí sin Aisteoirí dói a chuid áilma go le bhríide agus caitheamh go laspa gur bun a leir bhí na saona lígidir seo sa híon. A dí nedíon ruaid fá ad scartú dúin seo is ran na carcra. Agus léidir siad a gcead drama in a jeú le de bhí ainear lígidir seo sa dó a hOllscolaíochta Beaga. Stríú áilma go le bhríide, coppla drama nua chuma, boníthe ar slé agus seanachas éitiúil. Agus ar an tríú le de bhí fiabhra lígidir seo sa dó. Chur na Aisteoirí ceannach go Dobhair a hOllscolaíochta Beaga. An amsir an mhairtíní. Drama a bhí boníthe ar chugú na talún. An bhailú an mhairtíní ar a tríú le de bhí fiabhra orcaide gata sa mí. Agus ar cheannarat an na thar himmuistig foiidí sa ar Aisteoirí dói. Spread drama mar seo, spirid agus bród sa phobal. Tháinig siad a bród. Tháinig siad mairad agus tarla a gaitheh mochas an bhuthag a bhí go muir leis na cionnta carbratha. Gan teach, gan tíní, gan foscúas ar gionn, a spéithe dútha an ghiadhrí. Chuala siad an leircha séidú, agus an gcóstaí a teachtas na ceithre háirde le téithal a thuirteadú, agus a fád a hasú in iad an iúríomhairí an seo na talal agus fórsaí Buíochas. Tháinig siad i grán. Tháinig siad Sianna Tudlaí, na John Run, an na rís a mos isteach is agus a ríist a gur a hac isteach na híomh. Cad agus na Jo? Céiread a chuirt, Jo? Céiread a chuirt? Céiread chuirt Sianna Tudlaí na John Run? Oní nedí agus na dhéisian? Nelly Mulligan? Tháinig siad an mhairtína a bhharú, agus an saoirt hain mar éad na scór na lígi a gur a dríal a bord líise. Chuala siad fochla dó dhearmad an tairt, agus éiteach do bháile, na tinte lásta rubbe an mola ga slébe, éiteach do bháile in é na tríala a bord líise. What is the chemical thing? Cibí on? In the Montreal. Cé sin? As the people must later. Leis? Dúirt a saoir a foiidí. Sílim siad bhfuil Virginia buailte acu a nGaoth. Tí siad na tinte a lásta ar gach croch agus mola an ort. Corm sa goslar iad leis an tíní a lás níú Pedric ar chroch chléine. Ní bhuathar a tíní a chan ar grí, go bheice ar gart ag tógad a chin as ceam neart na deirí talún. Was trom na nGaothta tas ceam a hÉireann, is gyrraid fasta go doisitheis de scabú. De cinnte agus iadachas a hÉireann amhaire, teach í scabú ar na nGaothta dútha sin, agus bé éar a ríis mar a bhísí fad a hain, an na hÉireann whistle orgeach, hÉireann na mhuiú agus na ngáú. Ní go héitúil amhain a bhí tinchar ag Aisteoirí dói. Díad is a Aisteoirí fásta a hantas muisianta bhainte má. Stop siad lá ó lígidir trochas a dó go trochas a mí, ort górn ag féilte agsúla, agus nuair a fuair áin, nuair a fuair ónaí, an tráirí dochasa, an cóilear crín, agus an timbrí fír whistle, buas an mluthe áige a lígidir trochas a mí. Lach a dhéanfad aine le stúrú na Aisteoirí. Ba na cígadí Bíochta organ na Aisteoirí. Créad ar artas cígas a dó, cígas a cehéad, cígas a chuig. An tóstal, créad an tóstal, cígas a trí, cígas a cehéad, cígas a chuig. Léidir siad a drama neart na córa, the righteous are bold, an lígidir cígas a chuig. A hála an nard aspig í bhroin na mala clia, as cór trísí an áma, John A. Costello, an tare Pá Donald, agus chuig chéad eile. Seo drama a bhí déirithe a gheabharcha na Monistra, go hallíonnta agus go garmúil. Chud é mar díra há le léirú aine ní le bhríide. Bhí chud aisteachta néí go faoi a bhairt an léithe,
Chomai'n sa chanig mae iaw, mae'r mwyn a siŵl tras yn ardain. Doi mai fi cawrci go mael yn ffordd iachar. Chodzi meinidus agus loiche yn chali o chosias ar môr, le hwafas yn sgeil o chorig gymarin. Der sien o galahau y bwrt yn taird, rian o'r magne, i'n oglar yn rôd y dwcha. Foclat y grant o'r mention gyffoel. Bo iachar enyn i gylididja herw mor ashtar ag jailwn drama. Nw'r eich nimen si hyn yn y nian le glyndar as gibert an dros village. Ashtar ar 4 metr y clinwal. Bear is bo hysgynni a chor mwtcher i doi, chaias gan drama i gyln, na mor rin Aisteoirí na monistra. A thrilling performance, an cheshmantas go jaw, a performance in the best professional mode. Fi a gwydw cornas fiche bontje ag na Aisteoirí yn lygu dew cig as y pwyg. Ta papau y linie loen dan eptani. Gydor players 23rd Cup. Aisteoirí gydoi won Postal Shield. Tremendous ovation at Belfast. Packed house for Aisteoirí gydoi. Mochion on the Aisteoirí. Superb acting by the Aisteoirí. Gydor sweep decks at Postal Drama Festival. Brilliant Oireachtas success of Gydor players. Aisteoirí Alina's Holly. Ewer Broad. Ag much at Ceanainn. Cadw tús a fartas. Dyrgys y siolte yn cygas y ceid, cygas y siarp. Agus chweg o Glasgow, eich nhw'n yn milche y myrcar hÉireann. Sliw caithrola chon nhw'n Gaeilge sa brat in war pwedig ma chweji. In 2 nights, you did what some of us have been trying vainly to do for years. You brought together hundreds and hundreds of Irish Gaelic speakers in the city. Her America Owen Kester Annie, ag in Glasgow. Be hall na was at the brehe tower par Ó'Gallchóir. Cadw tús la fartas dús da gigaji la inid da go chain a Aisteoirí dói. Dúirt Thomas Magana léirí har do chud Eorpa na monistra ag féisfol a shani yn idir gas y pwynt. Mar yn léirw mar sio gan haller beth da go chain acu. Gydje hig go yenw na gas Eorpa acu. Stiel enyn i gylididja on the Geolan. From a skilla of God Donald TD, gymo iegi lia pompa jontas, la fuel Buíochas. Ortgo van geir de hostashi, am which hen, 3 vila chos a kiste. Cadw tús la kiste de hauerpanje, fwy chyn rodiar ene. Rinchad iegi a sé yeru o chyn cynna chire, e cynnu arigid, agus ar yn 3 led a fi van am over siasga sa hien. Dosgal hauerpan i doi, a hostage, Míle agus 4 ponte, Siobhan na Cenna a dascalat. An an siarad, dynio, chonolmol o hwrt, o ar oes y manchod bwyd eige, agus ma'n hwrt. An y hwyalta, a chwyd mlwyd, mai, ire an y hwyalta. Daar a dhéag líomíonna frígadómaí, agus dar a bhenim, óin nach gila bríide. Lean Aisteoirí gydó I los na siasga digan agad drami, agus agad gamarachtaí. Is dóithe an dare ré orga stein an Aisteoirí. Gamarachtaí a fi frewi ag o dangen, a tradition steie y sianhar sy'n campti. Tarla og na dwa, an goman sir, an glas gyflin, agos cwygir ele. Order ar fod, o nidig siasgas y do, gyda nidig siasgas y tri. 4,000 patrons can't be wrong. That's around the number who came to see the pantomime in the new Gaelic theatre in Gydor, which came to a brilliant finale on Sunday night. A packed audience applauded the cast to the echo. Nyr ydych common i'r hynny'n Malacia, enni gylididja, mae'r farsi i'r hynny'n sydd liam nigid ag ofis y do. Chor Thomas Cardinal o fi, a nota bag sio, ond o leid stifnir art hen.
Ara Chile, an dara le déag da bhí fiabhra na go déag sa trí. Is bréad am a chunstin go mé ag bronú an radam seo mo hanchare éanaí go le bhíide. Darlong na bhfuil éine beo is smó a bhfuil an nanar seo tiltte ag ganna eici. Agus bhhailm go na a gradam a chréasú léige mo chun. Mit creatinine le chéile an seochnacht le bradam páiste hir chanú, na géad achtas a dó a bhronne áine nicce bhíide ó ghéastacht chrídóir. Táid ag brannach an nóla seo áine as an séhar atá déanta eici le leché blian de ghrámaíocht na Gaeilge. Ba í chrán taca Aisteoirí chrídóir ó banan iad an lígéad trochas a dó, mar ban Aisteoir, mar léirthóir, mar stúrthóir na háclinne agus mar ban Aisteoir. Ring si ábhar éachtacht le páistí scoile, scríb si drámaí, d'astru si drámaí agus chóirí si drámaí. Bhí a séhar fád a gcónaí an caighdeán is áirde. Jas, bhfuil le heile din seo hainniu, bhart den muid is mór ó bhaintseachú le Aisteoirí dói. Sin éanaí go le bhíide bhfuil na léomh cainte agus Thomas me go le bhíide tá mna hárap is na mhathir, agus tháinig go bóra go ré an léirú cuairta, léirú fíormhaid de drama an strainseardú ceann do dramaí móra na Aisteoirí. Sin éanaí go le bhíide agus